echeto ya Ndizi coded kwanyara konyenyora eyemo aseyemo ora bono tintegeti tukore chingaki nabo igotintegeti tulikereri kara kerombo ate kalamu gaiga mogeni noare gaiga tagete maseyemo tutume gojiase ekeumbume tokora mne mechinde okora bia mono kigima omogeni bwiri tukuria rero. Yes. Na kwariganiri bia mono sana. Bia kigima. Thank you so much. Yes. Na go kire mono kopisa bia mono ase ogwanchira na gocha Ndizi TV koira chingaki chao kocha bono mbali bako maete kurwa sokurwa ase toje twachakira ngaki ngayo iboire e background ya gotira totebinga eningo mbia mono sana umuralia nande ngwaka mbia mono sana asoko ngana ndiye gaiga ase Ndizi TV. Yes. Ndizi TV kwanza ya korera no mugusimo no manyekaniri mbia mono ni bintu mwakora maiga inkubateringa mbia mono sana. Asante kwa niaba ya bande atebire mbia mono sana samali tangoro ku Mackanthon Ombaye. Okay. Ingiboira ali kenyoro kya mwamonda Kisii Central Ward. Okay. Yari bali chache. Yes. Okay. Bono ngaiko no iboira abu yari bali tumno watebe kenyoro kya mwana. Ngayo chete skuru gotira? Nchina somete skuru ya Nyansanja Primary School. Ngaita biya kabisa. Ngaenda Chasimba High School. Ngayo toke. Chasimba High School gotoka ya Kilifi district. Kilifi. By that time it was a district. Kilifi district ne motumaite ya gochoro gongolo Mombasa. Wa Mombasa. Okay. Naona somete kamenye gocha Kisii University ngakora Gen and Public Administration. Okay. Yes. Bono maiga yugo kora buganyore mirimo gose bado. Inche muno musaya by the way nanya konyora mirimo ndeyons igento na korte no gochake mirimo yane emenyene ngairika ngaire company ikurukumake my enterprises ngacha gukora general surprise and construction you concentrate those to yeba saya bangi bali sinka bali sinyomba cyabo before nabogo soma lakini end of the day you have to open up ora chake gasi ora irika yo monyene to winchukuri gasi padai igahe twanya kuri mirimo service kuri mirimo by the way na rigite mirimo 2013 ase county ya Kisii kere county yetu ya Chagete nachikofanikiwa kanyora that's why na Chagete ngaigora e company yane yo kora general surprise and construction. Muno musawo moko urure skuru ngayo kanyora tachibe sanga kwanyora teko se ayenke bitobiro. Number 1 ni kwanza umusike uru moye kanyata atanga stinga business names and the companies ya youth ichi cyari ku for free. Ngateke that advantage ngagenda cyber ngaregister no musani no Nairobi arankonya kanyori business name number 1. Kenanyori business number 1 ngaranyore gasi ntangani yarenge and I want to tell you abasaya baito ikasina nyote ntangani yarenge ase Kisii county ma. Ngayenyora yarenge ichi yasinke ngasikie kwanyorete nande na kyonyorete ngoko bwatoka bako no na bwa tukoboko ndons na applied because it was online na abasaya bange bange bali basomanga set ne mitandao bagoso na le basomanga set nganyorega singa apply this na what the business name nga apply nganyorega see you igachiko ko nginebo ngachiko ole kampuni bono yani yogo kora construction. Yes. Kuigore company asomusa omokorure skuru taligento kia raisi abana ngote babale na serikali nebegite bitange binge guika ase youth kuigore kampuni tubati bitango binge kararungo igorera ngo asininiga omosa na roli sku gali okore skuru tagete kuigore company abunaye muigorera ngasinininga manye nekyubone tokora asomwa na youth oli siko na ndo mane pi Kenya ya lero kuchikonyolega is so difficult. Okogenda the requirements sio kanike bande kiao ikebande kiago a passport photo oende kiare pin ogole business name as a youth and through sabasanyi registration yura srusa usingi 500 chioka abune youth benongo kwanere lakini saba ntabane naro it demands sabolichi binte binge chi whatever ejo basaya bataranyara porki goikelia ande kere kwanyore maybe ko apply kwanyore gasi eyu na bako nyore gasi ya 2 million kwanyore gasi ya 5 million tos ko boarding aki nganga yo kurusi bese chikorwa mnabone kere kwa irwe igendo rutoro kungereso kere kwa iru as a youth e bangi yo kwa chibesa kwenda wakora igasi wakora kwanye kuwera nchibesa chuse bank igini ke bata bangi batamanye di for the youths. Yes.
bona ye uga-apply ukanyora contract turanyiruke kurwa se county ya Kisii. County ya Kisii. That was umwaka 2014. Nkwa with the kickback yani nkwa iranitio koboko as a youth through sabukindi yons by the way. Odetiganya mbono iga imekora ya soire miga bate benga kwanyore gasigete karu tongorogete ngochi ko ba pre-qualified. Okay. Bono abantu bale basoire of late. Okay. By that time dinasa bitu ifina single shilling. Okay. Nani ndo wate kambuni bantu bange yanya okateka nchibuka na wate kambuni na basaye bande bale nkuru alia buke tutu na uroba kanyolega asfanya ote alenkenke igo tukachaka live chagete kurusiro na bono igo mwano minto kena kro introduction number 1 ena bate binga nkuru ku Mackanthon Ombaye mune ibusiko yorokia mwa monda ya bae na nechinga tikara ngaba bayiboli bande basete kale sana. Okay. Ngatikara ko benta kana ni ntakane ko ibwata biya eri amenya kandi yagenda ukimotubiye. Okay. Bono maite Mackanthon mna whatever tarigendo kiego sori konyora contract kurwese county go gutora basaye bagoteba no nabante babanene gonyora ku egasi kurwe county egasi ikero kwanyorete nkwanye korete na ngasi kiyaringe kibara kolema kinyomba kwa gacha amahuga gusimeka stationery kwa gureto ka supply ku GSA county ingeke gwa kolete na kolte stationery stationery nanenga supply biya sana para time tinje tiko genda pembeni nga supply biya ngakanya ibintu bine bya ko ba requirements and other things but paid. Okay. Engote babale mna ji county njigwa kana bwango usukulirira ne serikali kere eko ruchibesa chi county gonyo rukire ko ruchibesa county na bono iga aye na kianya rekane toga kana kibesa cyo cyose ko ende omwaka gepindi cyange getangani kya 2013 mpaka 2017 egasi yaringe ngiya sana nona bakora imirimo abangi bakora Kisii county contract bakanubiye lakini gipindi ya kabere no problem ya sweta nani kuri gasi gipindi ya kabere ya chagetenzi yabu no problem ya chagetoso igo garokana kwa etu contract yentangani ga yaringe ngiya kigime kale to bokima ya kale to bokima bakoke bakuri ya kabere njane ngiya mono ente kenepi as a youth no ego singing kaigo manage watch manage biya to was kwanda kunyimaru to was kora kendions ko ra watch manage biya igo yani that is it. Evanta bank reba konyo chiwe sinyinge eba usalika suits kwanyero monto chiro lenke liko konyo mukungu kiti ba kungu sinkuru bateto menta kwano mente binte bingi no nyanka kwano menye chaga kwamenye no Tanzania because of money. And money mente sinyinge se suits it's a very bad thing. Yes. Byomono kigima bono ugakora mirime yo bakora unere contract yo kaiganera ya komenyiri bakabono na bono iga ngaswa bono ko swaji school na so de school kana nyote gasi yu nganse kuri kichibe chigasi school bono goeta chuko supply stationery school kabisa and naba supply the uniform games kits naba ira bitabu na ngaswa chi institutions na bono iga into what polytechnics one of the polytechnics ya Kisii apply to what the Kisii University nero chigasini chinge choroso ku standarding apply oro apply alia kwerende into what staff training chinge iga no doni ni Kisii county unabono iga asebali bagosoma chinga seti butambe chigasi ngutanga chiroro na chite na nga apply no Migori county nabo kwana chinse chi county chinde chingawo chirisko neighboring counties Nyamira county nabo tunyo go apply and experience kiao go apply se Migori county ni caring experience kiao yani karugwa chite e county isikone ni county au nayo mugusi uga apply ya bogere nekia once karaba kwa bintu bya very genuine kwanza kabisa bako mbanje teka bantu baisiko ibuna na aligereti ande ngwanya ngate gose ata counties ya na wako lemero yago igo they normally pay you ngwanya olete na nyote nkenke ni ande chinenga na by the way into what challenges ase gase iga ya contractors it takes time to be paid igo iko twale kolemeria mba koboro korabo konge mono mwancho murigiria gintu gikora to kwana Jonsi no kuruwo munguso gose geto musae
onde bwenshori isko garia ngana bikunyarikana rego esokia na gokore mirimo buno musound nerega igesokirie ilio naye onyorengeria bono Mr. Ombaye tiga tugende ase ensemo ya siasa kwanya kobono no murai we skuru no ne monita ngiyo bore yo bwarwera seino no murai mbore seino ato minonya kobono no murai we kenyoro gose no ne bwetibu my father kwanza alingo mwalimu mwalimu primary na you know murai olinge by the way my mother no murai we kanisa Trinity Dorcas kiombe kilio hotera kabisa yes kabisa oni se skuru primary se skuru yetu ya Nyasancha njina Trinity mangana cleanliness mangana ubusafi yona alinge leader ngo ike secondary stina ningaba a head boy that's form 3 and form 4 just in high school anekere nacha isko gaiga nacha tukobo murayo youth ase nyari bal church constituency ngabege pindi kya kulu 2013 14 15 yes bono libori undire gaiga na ndo chumuntu ndo lirikire gaiga miakere ngobwate onye gukwancha gotebyo bogusi Chebono iga mnangu kwa na bono iga I'm now approaching 30 years lakini wakolire hivi nakolire bono muntu nale kanza nero boli iga igante ko boli iga na ki ande hake asemia kemeronge tato toro china ande hake nkobone takuragenda kuranyura experience umanye gucha ko boli emerime yo oburai experience kibono muna boli rigo tiste onye bon tiste time cho to experience kare bangere chikuri chiga bono kyo burai yoboiga ari bono no neka ngo to kere chikuika 2027 26 bono ngo to experience kere kenne mono yes oyo boli swali niligi yasa bio mono ande yake asugwa itiriga ndabona nyoro konyora advantage gete wekire gutanga ni county me kwanyorire contract gete kwanya kubwato ndiko bokoro no musayo moro kiguchia gose no ndi byombe mbiro bike alise kinyoro basaya bake bagutukana ne chimboli bali bagutukana ne bisusu nikibwa kolire yase matuka ya make na kiliege kubwate ikigira oroki ngande yake no murayoro kungusaba ntamo na ende orochi sesemo ya magendero number 1 in chimna Mackanthon Ombaye there is a time abana youth mbali banyauralia and I like to give examples Kenya ura sana nabona ba matundura kurualia kare nanyorte nga alia abana funsi mbogwate machi yokonyu mbogwati igitacho njalenge gali what I did na rete basaya bali balenge gali bawo matundura ngabatebinga ngo bande gasikite mokole moro sigitachiki naro bakanyorra kuruoro mara mangiro ni kampuni yane ya Mca Enterprises nchina bana youth pokambige toro bigeta bana youth banyasancha babiri mbarengo lingete in general ndigeta bantu si kampuni yana abantu 8 abantu 8 abuna ni 8 aninga bana chera mpake ne chaif ko bwata ba konya dika bakara ba kuruara ba konya chi family chabo mbago nyokwenda kuchanga mechango kinturualta na other things so ase kampuni yane I normally help abana youth sana ubali say stakeholders yes biamono kigima bono okobero ukase county ya Kisii okore mirimo gokwaro gikibese kiri kinyingo hororo ukarabona digo buri bwo MCA korwa ingi kwaro we ndo kiagaratenga buri bwo MCA boiga obo manepi aba the MCAs nabona nduse mbeke example kia ki central ward unabona igantu bwat chi para wazi para ja village roads to kunyara ko kuchikora nto bwat kambuni ana barayi baito mbale go trena mutu batebinga banafu abantu baito ngabayigole kambuni egera bachiko bachibesa konyoro mu MCA gose next ambonguru konyoro mu marayo certain ward abwate kambuni yaye nero kolime para week nero ko korwasa machi week ne kambuni yaye igobone kana kori binte byons week takunyara go promote youths kusabange na bali in that locality eyo kageranga number 1 ngine kerengo sobo bura yoboiga igende kitandi kabisa ngo chukwemba wana abasaye nabangina no roba kwa mna wona village road is 3 million
Okay. 3 million euros 3.5 million. Bwe kokora. Ora gende kenyoro kyanya masongo. Otebe ngabana yuti barege go sabangina na abere para ya 3 million. Ni mokole gasi yu. Mbale me bari uni standard dili company ra kore. Kiara borobu na makombe wago chara borobu. Banya bale tamara babe tumbe bare gore mbage gotwa esombe go jimade bare asare gine. PQ. Ekere mona bono for example para gosine ya para gosine otamba 3 million PQ nkurweru. Pago tebenga ekore grading obe ko morom. Gosine nere kurusu gugoka patigrabo. Nere bago tebe kubiko morom. So kere toko baiga asimineyu kenengo so bugambyo boiga. Ni PQ neror. Otebe nga moko chicha mubiko morom. That is it ba senyora chibe sia. Bono konyore ngo murayo ito bono iga nerwe ko kulima nerwe ko kuragira kirige ntonere. Ebrengere bya onebia ande yake no maite egodia Kisii Central yonsi no nyemaite ngayegete ngayeze ogete ngayegete na hende no manyite ebintu abantu batagete baganeti. Mnabone kira location ne chinyinge. Tuwate 6 sub-locations. Mnabona mndu wate Nyansancha, tukatwara Masongo, tukatwara Otamba, tukatwara Nyaura, Ekeumbu yetu nirega gutrimbuka na Kyamabundu. Nyancho yonsi neroro. I think that's our no tokulikichukura. Yes. Yeah. No manyete inkibaganeti kurwa aba na abanki baganeti kiagara monto enyanchwa no yole Masongo tinkagere tigo sembata ke bintu bibiwe kaine. Mnabona monto Ekeumbu actually mangana ona mangao because mnabona Ekeumbu ma technical bolimi kutake iroro. Iga no kure business ye bantu bitu bakoro. Yes. Number 1 nabona iga abantu abangi gali bara business people. Etauni ga yeitoga iga. Togote yumuntu kurwali nganje nkwengo tugetauni. Asta yago tugera. Instead yoko motebinga njenko create space kobeke yoski galia egare ko nchini cyagorro ko ni kinyanya. You cannot compare no muntu kale Nyansanja mad. Ora ndonyora abatu mugondo monene motebinga bono ntete mugondo yogo. Anyore loan gete. Loan ne okora nyore. Uchikole kole mera. Ori mere obeke bintu bya obeke greenhouse. Ikiko konyi kuruoro. Igo bono tubate different magania mangao how kurengana ne jinse mwao. Yeah, exactly. Yes. Biomono tindi gotaka na kiriomo tegereri garia oso murigeria ori otomire SMS go chego ngotaka twara korana naye anyo korana kiokoba. Kudos ke Ndizi TV for hosting such intellectual, motivational and intelligent leader. I'm humble. It's time for youth, it's time for Ombaye. Kisii Central is not litmus paper for ambaralika monyenye na mrefu agote abaende nkara kirende kiro muntu nabateri bakari okobori ebo mugake bo musae na ndekero musae te gwe pima nekero okogenda against abakaka obarusigeti esengerere genuine na ryo gwankira nanga nore chinguru uragikobwa taibaruo ohete kero baruo ohete igo turanyora kero konyora opposition waita na ryo kobo mokong taliye kero bakuruo ohete igo turapimwa biamana muna kwanire gabe oyua kurwa ate bakurwa Victor kurwa Tofik Hotel Kisii Town biamana muntu mya sana muna bone igenti kya kwanire abantu beto ba Kisii Central Ward bone ga this the time bazo chinchi narrative oya baye banalije ngabona bateba ngakimondo unabuna ateba no mrefu ka kugamba 5 years patenga bono twarose kurwa abu babeka monyenye gabo ane ba cross monyenye babeka muntu get bono tigankobori this time now this is the right time now to about to nyore change to kolete muntu muyi kolete muntu muyi wa magendero bono andi ake kolengana no korora kwane Kisii Central Ward ne tagete omuntu what experience yekenene exactly taibo kolengana na yegero gwe pimo kwerigelio mate asa mangana siasa wikabwere ngereli na ndubwe pime bwe bekera tirina ki none janti ngukuruwania ni nyenyare netagete omuntu butiro tubwati chikateli bakoroka bantu bayibire migondo norojo noruani omuntu oyibiro mugondo bwe county bakomo begeze nonyare neto wansa wetre bible ndo abade David na Goliath abantu bari batenga ki ngaki David era chikunyara Goliath abantu batenga ki achikumunyara it cannot work so uyaga chiri ndruche yaye akayiyeria bono njiti nchi wita monto ne ndruche yaye nge monta ko ga Central Ward ubonga indimbwate
na ndi mnango swasa abantu ime na mnango sera mnango enda sera yana ngora igo kote ya abantu mbantegerere bangi kuleyo na koyelia abantu baibere abantu bakisi. Okay. Na hostrie SMS ye gusasumura buri Ekeumbu na biri nabarai au bakabandi bakuburikira gukuburi kyobo Mca naro yo mukuru kumugire. Nere urakorese county ya Kisii na ye mnakuwa na beira abosogo ukore bindebe. Yes. Ande akekero umuntu akubaga hari ese county area. Ibintu birakorora. Ande ebeseko so intirigocha. Nere koleto munguso bakumuntu cyo kuburi uburayo. Omunguso mnabona iga the reasons why kirengutena kuburi kirugeke iga. Abaraya bayigito baroro bagambire. Iba what self interest. Okay. Self interest inere kotogecha kwanyere umuntu ewe burayi okikonyora kibesa of course inchiroro otenga tetimi wande mari bokunguka tetu bokungukani bono obeke interest none kigase kire kikuri ko mwana ominzi mbobe konyoma konyoma mbya mbobe konyoma. I'm not saying bad magano mari akara kwanyore besa gichonye tubeke bya abantu banenga bwa kibesa bono babo bama bwa kibesa bamentre bakungu lakini rende bwate babo dutange umuntu konyoma no nayo utaka bakungu bane whereby ba take that interest none kire kigase kurikwa banse kuburi nga sebanyu bametekorwa banta banga bangirende whereby they don't even remember abantu baki central ward. Okay. That's the main reason sebagotwara self interest yabo yoka. That's why bona imuka kote abanga atinjo twara self interest yani abantu bito basumbukire for 40 years kurubo gambi bochaka abantu bito bagambire kurubo council oboyiga gocha noboli abantu nga oboli umuntu nga what are the benefits yobugambi byawokana banyore gocha tango boli ni nkyoro jigetara korukisi gocha gokora ni nkyoro jigetara korwa gocha gokora boniga. Tell you this mnabona in terms of which parapara chito. Yes. Mwete parapara chito is in between CBD bona gantu wa the World Bank. World Bank incharate budget yayo across parapara icho cross sewage kwanyorenga umurai gete ntu kumukwana lieta ogenda mpaka gari otabanga kingento kero robono karange besa yani montekere kwa bere kwa irwe besa yao World Bank yaretre gose yaretre 10.5 billion pako tenga ya karatu wale 300,000 digai nochiko bodi ngingi barabara zitara kwa ikinikingese karo you cannot ask because if what a self interest even mune bibia World Bank gocha gosi grants chikuruwe njiri gocha quite often Noroje kibese kiri kiroro muno mo Mca kiri kibikira sense mu development oso wesransa chikomiti na kwa allocate kibeza Noroje njisa ine ande ake kira akoremiro ekero muchiono endere to kina n'abantu bakoru abande kurusiko abande baruwete kurushi bagacha kikabira kinde nkirororo none ngati kibesa kiri kikuruwe gogari muri sense se committee kiba allocated gocha nkinyara yo korana n'amagendero eso muchiyo kisi gukora kiri kibesa kiri gukora kiri ututigane dito bwata abantu bwata cinda cimbe bakuri bwango bakora munabona tengote y'umwana uminda munabona siparapara kiri in between municipality nono ko wara nchierete it's because by current nane bantu the task force edi kubwati ego tabangi ngite tera so that is the main reasons tiba sete kiri nyingi kikoja kingiye kabisa whereby abantu bito bakora our leaders bali mutu nabo bagusali ibintu norojo muchando ngoja na twara nabana inchi yosabara ibande noko teba mna kibesa nkoliye guchire onye komaite nkoliye guchire nainde tuateba na baraya bagaso bisi bali kibesa no bwate evidence na cyariwe nainde onye kubwate ikyo traikira none busubwe kigambero otebe na nyarebe uriri kibesa ikirto sukutumike no shuni ne bawe kali bali kibesa tutabwate evidence into kwanza manyene ninde secretary ya Goose Governance Watch assistants secretary ase Goose Governance Watch tuate society ntu achiete that was 2017-18 ntu abegete bintu byeto bye Kisii county na byasaregete in terms of agriculture. Yes. Tokaimoka mpaka Nairobi tokanda kwa county government of Kisii. Nkimagoso kimwanya soerete. Ntwanya soerete katwanya otenga chiba ya agriculture chariru.
chibesa cha pasalis chariru ngiombe kimoireta mangana ino ekiombe geto runga gusi governance watch limwe chiete ko rigereria ekegia Ethics and Anti-Corruption Commission inere twachi tukaenda mpaka Nairobi tukabeka mangana itorro tukabeka kinaime gatambukire kiere tu kuruwabu gatambukire by the way tukachukanya machibu ngiaje gocha biyo igomwa bade evidence bya wata kiregento ano mete serikali nero ya serikali nero gutwarire kobakoko kwene nyingi na biko ndagaje batu bebintu bito twatikara kobana like that tu wachite mpaka Nairobi because ndruta kamuna bona ndruta kamintu bito bigende encherere ngao that's why tu imugete yes whereby tu wate chairman yeito Jimmy Umanyi yes whereby our secretary Rachel Tundo and Jimmy assistant Rachel Tundo maete no bono that was by that time ketonyera ngetamu kengere ko karakwende mugaire na mugaisaransa tukaire na bono mugatigajiri yegwe bono tigajiri yegwe tukakwata mpaka maandamano tukabudi mpaka chimba be county yetu ya Kisii whatever chipasta licheito abantu baito bayo chibe ya agriculture millions of money abantu baito bayo tigangote tukanyora kwanza gende chibantu baito muri ko tumwatsi Mr. Ombaye lorje problem ekobo ne liyo gotebanga chibe cheito chialirwe chialirwe mwabuguria mato mwonjukana nebara mambi aye nayo kubuli oburai engyo muntu atarore no bwete conflict of interest nayo tegete kobekira gokeria te konyarekana igo ekiagera ugote bachiarirwe at the same time nayo tegete ozo igero gekyo igo nenchara kugusumbwa igo ncharo muntu rajitange ninchege kora nindo chenge ndaba kuiba mpaka ngende iterie nchare kubasumbwa nchara teje gutusumbwa tokorera abantu baitu abantu nabangi bali tokorera abantu baitu nabona tokubarira ige nabona ndengo tenge pastor pastor bona igo mwana fusta yonyore pastor ye county as we are speaking now bona gakinto bento kwana ogokwana mukwana lakini kara mwanya orire kende mwategerera nona abantu ebiombe byokwegera obwene bwa mwanya abantu ebinge byabo na bigo cyo koigwe matukabere iga abantu nkwegera baro bwene bwanya bantu bigoika ntebi kandi tongo mu bwika no ntebi ekiombe kiria gyokorera gyokorwanero bwene bwanya bantu ningoro utatagete ko buri oburahi bwabisi at least everybody yes ingone njare ko basumbwa injara more to nyasaya turanga abange babo abangeli asa nomar nani bwo mwanya bantu kwanza akarusugororo igakirete agachakara kirake iye korokinga abantu ababa uino yo mumubika no yo anda mukwegera bwene bwo mwanya bantu the moment yo so abisieriga mwakirire kiri ntero jogokira nabona njina abe youth coordinator yes incredible simple moments I've been fighting biamono ketro gugia bana inji bagateba igongo takatwa ko very time igongo ikatomweti umuriro ime elinde gagosoka guciabwa atieregete kigima ayeria bagakabari muna goteba elinde ale tobura yobu agoteba bagoteba na fresh blood kiriwa gutokwana mangana inje Ruben nyobayo nkwanerie mwishimiwa mutebie nabo tutagitaba sae buna ere na inde baba baremu omuremure omuremune sana Ruben nyobayo debirenga obekoholemu bosia hello Amtimor mwambie huyo Ombaye araita botegaki kiagera tamanyikaneti oyo riboli namaete asekisi centro eigete gosera ni project yogoseria abande amatebya ite obote ayi ni project yole muntu naro kobekire raiwa muntu naro kobekire strategically asokurwa muntu naro na ndora nyoro kubuli chikura taibo pono kwa bekirwa lilindu bage chikura ayi ni project ntinanya ko ba project ya muntu no wense number 1 ekenalist yanjye tekolike party ya ata wese party ya Negro Democratic Party of Kenya ngo ikatura abwaye ngo ikatura abtu igona kigonyirwanera Nairobi ntinanya ko ba project ya muntu no wense and this is the first time na soire setebe last time 2017 yes ina tegete ko ba nominated chama ya Jubilee bagamfeel ngikyabete kera baamfeel chama ncha what a lot of complications kungsana na buchana kungsana uchimoino although I was shortlisted na chiko ba nominated but this is the time na tendire kuna nche Mackanthon Ombaye ko boli chikura nonyo goteba ngatimanye kaneti bono manyire okumanyire kubwate kanoso go Ndizi TV okororire kuetera Ndizi TV nere Mackanthon Ombaye biamono
tebertali project bona yali kwaboria bia kigima egentukira gegusumbwa James binde bino morosika igabya nsumbuire ikale gosoka gurugoto bia mono kigima Ndizi TV, this is his time. We need a youth leader mwenye hata akisikia kuna unga mahali fulani anakimbia analeta, and that's Mackanthon. Kura yangu ashaichukua oyagrogu Edwin Ayuma bia mono Edwin Ayuma SMS yao ya ikire bia mono na inde narego kuna huyu ni Sonko Brian chairman for Mackanthon Ombaye. Raundi hii tumeamua ni vijana, tumechoka na maneno ya wazee. This is a litmus paper whereby we change from one person to the other. Mackanthon Bosio kigima bia mono kigima kwali keli etali yao nainde elinde twamanyana ningo olika alo Ndizi TV inchenkoro kwa Honorable Joseph Obuoge kurobugia kumu ward muboli Mackanthon pati ainere otebire lakini ngogenda turugo chime na ndikyo chokorera abantu be county ya Kisii yonsi ngo kwana yatole Obuoge mwechimiwa oinera na chiteka ga SMS ye nera tukamweti omuliro ime Obuoge ndwagwete ti omuliro ime ga ige message kiriga igari kiamagete kibarasi go kirigo naye ask Mheshimiwa whether he is serious or testing the waters. To me, he can't win. He would rather direct his energy into something that can be of help to his life. I'm seeing him taking position 15 out of 7 possible contestants. Neba na matarau aigambobe ina uire namba 15 asabali bago rwanderera batano babiri neba na matarau agora kujei mesh yo no munyakiombe otame kulikara somuro video ina bakuri nimo manyete na bwate njara ono igone ntimorole okay kono joli kigumesh bono byamono bono tikatra enda samangana ndi byamono chi SMS njiro chigendete gocha nguchirigere rinde chirike musawo yo mokyo goteba ni gali chinguru atete kurusia bagakageti lakini ekeroro musayo moke teminitinga bagakamba bagwa tinguru se bagwa tuburai na inde yarole kadirenga abagaka aba ande ake baitiro bote na inde mbabuga tikerundo umwaka bujiri bwibere na ikomunisizo abantu nigo bali komyuka kirase bagate batutaite serikali y'abasaye basaba ke digital boka none laptop ba promise ti abantu njiyo boni ga abantu bakorera ubosibwo ikire chimye ibere na ikomunisano na ibere esenge ncyo y'abasaye inki ekeki y'abasaye babwate ekera bate mboso tunyo tumaga igana abasaye inki nawe mbali babigirwe birogo inki abasaye bakorera example arwe umusa akorire boniga ni gusima igana turabi kuntwanye kwa kera abasaye by the way kura this is the right time na abasaye bayimukira nite ko congratulations abasaye bayimukira abange sana mnabona in every ward abasaye babugutikura kirumonto which is very good. Okay, gendera yure biya kabisa ego na bali gichika yasechiga bana nakeneka gukwana mba osinyora ti nerenjere ngiye bono iga abasaye oborayi bwabasaye n'igento kirikyamana mono because umusaye bakanyura mongina bakanyura mugaka n'abasaye bamwabo bono gakitige let me tell you this ponyero mwako bekirwe kerego mwako yiga what interest asaba anya what interest yibona yayoka ngakiaba yachikurwalia marwaire aye ngagiye chikoganda baba sa maidi yaye gocha akino ndatayo no musaye ngorwara bantu ngorwara tuli tinateba lakini sina batevinga bono this is the right time yabasaye abasaye they are very good in terms of leadership. Yes, that tigabat try monto munenje iko sina musaye ondo bwense kuri kerogo egere batobekera max babeke ngaki omwako yoiga orara ire for this time no musaye yoiga bonye ko tobekera max umusaye aragambe biye kabisa umuchando mbwete nabasaye kyo musaye ugotenena nigatete kurwania bagaka instead ubone tukubeka chi policies chao uburayi tolikoegwa uburayi ukurwanerera kororire toikoegu koboko umurayi wikorokie kororire ekerogo swageti tago concentrate na bagaka ekiera barumna chi competitor bunaye abasaye ondo bwensi ogoswa paletra maoni ondo bwensi ogoswa ata bagaka na babe no inkia basaye bukabanyene utatebere chi agenda chi ulinda abantu barore na nichingia utige kurwania bagaka number 1 ni abali create SMSs na ubatebere ngana bagaka bagambire for long this the time ya basaye
Nabono ntete gote yabantu baitu batogerete iga. Inche na Mackanthon Ombaye. Obora iwa basaye number 1 I will remember in terms of education. Ninya ko bagin kunyora ngakiba ko ba employed ngakitokugora ngakiba ko ba self employed to kulichika mbuni cyabo. Ono kere kwa bere montore aged at the age of 60 and 70 years you cannot remember mwana roro wente okole mbere. Omwana roro wente konyore pastor ekine kiba compare tima I think moko buni abagaka kurende abasaye na inumu bwata mangana ataraikira nabuya urigererie abasaye nabo bakuruta magena kwararo mu kutano ba ali jakaranda basaye baruta magena na ndicho ba obukini cyabeto mu cyo busongoga tali bagaka bakuruta magena na basa abasaye chinga kiecho basa batabwati emere muri baba gutumeka chinga kicyabo chingiya kuriye gukora ubonjoro bwo bwona igwate bagwasoete basoire binywe go bibyo gotindia basoira samangana ndatali amaya baroryo litukulia rero kwali kuri none karaigwa number 1 abagaka kwali kuri none gazeti litukulia rero abasaye mbaro bane egotebekana kurengana nabariki be gazeti ya Nation no se kwa igure none chichi radio none GTV baitwa sengencho yugo kagerwa egokora samangana scamming ko unalia matuchibesa semitando abonzi nabasaye kwaroryo etama nekirundo na kitura konya basaye ikigara tusigo chaiga na bona bakaka tokuru na barwigeti ntogweta no maito na boigo number 1 abasaye tubento bakora civic education civic education ni kintu kya maana sana no nyambo ntengene na mega kaigo ntwaligete na bona 2014 and I want to thank umuske Mca obochiburabu onuko ntwaligete lirube ase county assembly egere batwalao tobeke budget yo korra basaye baito civic education akanyentema sana ko yurwandere resto lakini end of the day tinja chite gweta kagabono chibesa nchachite siko konya chitu korra abana youth baito civic education baro nakibako menya nakitoko to open up the ebyombe biko na byasomya abantu binyoroime pamanye life ninki yes ndabona nigende kende watebe go yogo tumekwa abasaye abanga nabago tumekwa ngibago tumekirwa it's because they are idle konyorenga mwana siasa gutira na mbona nchimuna mwana siasa nje Mackanthon Ombaye youthinde ane ngo liginde kerwekeiga tingo twara besa nyinge nchiko teye abantu ngaruta magena Mackanthon ayekwa ngaruta magena nanye kuruta magena incho taruterete tingo nya kuruta magena because actually I'm informed number 1 imaitenga mukutano fulani onye muntu tekabatu mukutano saa sigete onye tindi interested guchioro mono tingo gendo bono uino muchando bwabagaka gusuru muchando bwabasaye bokabanyene let me tell you this yes musaye borongo bono okuri yuburai obesa waya gwatobokeigo takonda ko mobilize abantu banywa mo na kuruta magena instead umusaye agentara akole abarangerie maybe banyuse ne kawa somewhere else lakini abaganta abiga banene abana gote ibona abana bwachi besi nyinge pate bangento kororo bangi bikundi gete abandi babugoria magena abandi bachikogorera abantu geta matanga bintu binebi. That is it. Once these possess, they have a lot of money. That's what they do. Biamano kigima mwanchu murigeria. Biamano kigima. Omozawe gwika tomweti omorero imetora goso isanehiri. Gentege tangani tomweti omorero ime. Gagweta mama korangi moko mokorera. My student, best wishes. The sky is your limit. Push it. Lecturer Kisii University. Korokado nago so meti ororo. Otebirenga taligetirie talia embio kwalikerie terinde twa manyana ningo nero manyana ningo yo oko gendrete aye musaye nore people inakie ole sure gokoire kirogekyo aye tokorenta company yao asa magenderero oyakuru kwa rogo Chris arogo libori neligia na ale people konye komuburi no kwa muburi bigo kwa buri swadi ya mono inche nyu amete mukungo yo mokuru ku Stella kwambuka kurwa libusigisa na nimbwata abana batatu nimbwate mwana no mwanne Sheri na rugete mama mura nimbwate mwana ukabere ku Malaysia no mwana rugete my father Marinus
Okay. Ninde married na nde bono yuko iguri. Biamono Sophie Charles nero tebire kura ya ina sole wikatujisome linde torole na chaikire gahiga iko togotaka tokore ndo ku interactive yani to engage omogeni hogo chaka rero manyana ki mumurigeretie nene mubwate nagwate birengeli bino abasai nigo babwate chikura 30% ose 30 igoro gimia nigo oyo batagete abakere ekura bata tageti abagaka tina you understand buya kurende igota nabasai nigo gwate chikura wikemero gidato igoro yemia enjire chinde kigachi chira kinga turahenda mnabona chikura chito 30% na tebire twange tibagaka nona bagaka baroro mbwate se committee yane ba imukire bagoteba nga this the time now to go change wora yuboiga tura youth igo no boro buntu to begete sabo to bangeti utegana ubono bako the reason is why bako boteba igo abantu muri babere ekitimono na ubate tukuru serious yo aratemura ubusai bwabarai ututeko na mugaka ututeko na mugaka takoreta magendero mugaka na bakota magendero but they need that but they want to change that narrative karatiga para beka mnabona for example twara bagaka 2013 mpaka 2017 na nito katwara mwaka onde na era 2017 to 2018 on this the time kakine intumura yangovoli ande yake no bwate kali go sipipi go senyange ukugoro gotarateka no go change ya mpaka korateka kwanza ndi bono nyo mugaka karo mugaka ogotire no mugaka ali lakini ngo karare merememye ndio kara maujori togo ushoko goro kwekali na kwabutire mono gankorateka na kinanga nturabakana completely lakini bono yekire aba photos babakande boka photos batenga nawo tikatoganye jitaliki kianda kianda kimuranze abagasaye nabange na bono nabagaka they want to change this narrative mangana ombiyo kunyabeka Mackanthon chikura taligendo kia gosori chikura goiko otwale chibesa nubwate chibesa chisaine ekera chikura boni ga goikosere abande bagota bali chipistoni 12 ai chipistoni nirengore ekera chikura chirocho ni chibesa togo imuka mambia osoke guchie bara ochake kwa oli na ni chikura utagete chibesa ire nkobwate abantu bagoteba nga mnabo wa chipistoni 16 bantu wa chipistoni 27 abuna abaibi. Those are the thieves, by the way. Nabona kero montako gendo bakoro obo mo MCA. Obo was for obo mo MCA etamo ya mingima. Tako tima gendo randoms no yemo. Para tego leti. Tako titabe kiti machi abantu bakonyo kibese chonsi pi ochibeka sa segete achikora chi campaign. Na nchi no musa na achire timbo atibe si saini. Mbwate bese ko ikira egetuo tuanata kituo komera abantu bane bakeyo. Igobono kero oro na kitu chuto washa na abantu baitu lakini abagote wachi besa tigena boro batu baboli we questioning aki hata with the lifestyle audits baboli where do you get this money from first financial year second financial year ndio utakorota magana ya iga okate chibesa chucho seraba ande yake Mackanthon igogo kwa na iga singing to fresh orumusai irabia interview ngonya kora tole 15 years kurbono yala ko interview ye to kora bono tuanye kore 15 years from now ekerwa soire asobugambi no kwane njere yokwana I will speak asenge njoko nyara gwaitire gwa kolira habo kwalire besa yabana turasabenya style tindwara but this is what I will say enya sa eringo twetiali na ro kintara nkerema pema nyuma ntara gambira abantu baito banki centro because mbate tubara imwana tianga te umuchando na nyoro manene no maite none kurangirio muntu ryo beire service ose no mubunge ose no mugabana gocha interview tagocha njata igojera the reason is that gocha mbare kubanga bintu bya obia njeke nalinge youth coordinator nale kurangirigu mnabona Minte FM bare ko nangiri several times to kubanga ibintu kabisa tingi be TV na single shilling ndane to wate message kuiboro turojirende besa nchialengo kuiboro ibintu bitu kubanga in smart way the reason is why they don't come patari gochera mnabona iga budget yewete para village roads banyorenga ya chire 16 million si bachi kolengere limbana uchiriko to bolinga 16 million chiga kigwa korrete chibe sia machi ibitacho echajite tax 8.5 million muchi bale ko boli unga ki inkambuni kigwa korrete chibe igitacho kigwa korrete bona teifia to come because of corruption. Okay. Mbia gukwana igo lakini mbia goteba igo gotatiga
mate gukwana mbio mate bakaba Kenya bagechi barosiri n'abantu ugonyo gukwana ngokora toleke lakini kero bairwe libaga basinywa batama eluga nereye mubwate abana siyaze yemo udatika kero ikiraria abantu babo the different types of leaders. Ningeje muzuko na inengo rangeli interview ndio bwange gocha. Kiongozi mzuri ni yule anafika watu karibu. Wewe unafanya campaign yako online. Umetembea Kisii Central yote. Kweli I see you online, mister. We as a metropolitan ward so far, what's your take on job creation, health and maendeleo kwa jumla? I'm Timothy Kurwa Otamba. We need to have a debate with you all as MCA Kisii Central kindly. Very good question. Yes. Very good question. Karatika sense moye debate. Take to irani ligo rabu na ki job creation, health na maendeleo kwa jumla. Yakuru ku Timothy Otamba. Nikyo bwate asense vinte vyaboli. Mnabona iga motegereria otegerete. Mnabona ate wigo ya job creation. Njimuna Mackanthon Ombaye. Number 1 is to make sure nga abantu baitu baiguri chikambuni. Echinchu kubegora kwanza for free as a youth, and then I create for you jobs. Ega smoko nyoro bosinya 2 million. Nibo that's one way. Amina what everything atina campaign ya nengo nyakora online on Nairobi or na America is acceptable. Ni anche ire. Nabona abantu no kwanza to chine no nyanya online. Na mondo ndira bali ngwikere kenyoro ngwikera ndoro na no tambaga agu. Ngo nyora na abantu sana or. I do come there. Igobona ero tra nyora. Mbiate bo online. Okay. Problem ere na online oinyore Peter Kenneth. Liyako boli chikura katabana ina Westmek. Igabodi chikura chinyinga online lakini tukuli chikura ngikabete akanyora chikura chinke kwaro na kiki amine tuko kwa inko chande ground one minto na ndente tuko tebinga am coming the ground kyo tamba na gusabire kura yawe besides go ligeria basa chikura turate yani emeremo mune iyo chikampani mna igwa kolete matari bonse basomete barahigure chikampani let me tell you this abasa imbale patagete ko iruno ne polytechnic nke it does not matter ngotu ara masoma mange a business name it requires ekebande kya uyoka ekyarep ne bicha ya uyoka iga only that unabona abana funsi mbale no patete ko soma unabona polytechnic cheito you know ngocha tori polytechnic to what the first financial year yali ko ka polytechnic staga achitu kuna ngabona abantu baito bali batete class 8 class 7 karanga bono bakwa no sinya sanje polytechnic boseba na ke polytechnic bafundishwa monta bwate certificate ya mechanical engineering monta bwate plumbing ari plumber monta bwate ari carpenter bon ayinkiura akole kerogoso orasogoso abunkiura akole I will make sure karango soro first of all polytechnic na bichiko na bona kila thing education as a manifesto ya neno ntanganeti mpaka tugo reach polytechnic yecho egera abantu beto akoliki basome because talibantu bonse bakorte form 4 talibantu bonse bajiti university we need to open up egera abantu beto bakonyole such things from that polytechnic biamono kigimomo anchumo ligereria bo television ya Ndizi TV ndo chi SMS yande to gochaga thick and fast biamono kigima asoge ondra kulika gaiga mosa mo kigima Mackanthon Ombaye kurwase county ya Kisii ni gate kuburio bo atete kuburia Ombaye Mca kurwa se wodi ya Kisii Central gaiga asomuchiwe busongo ni chisemo chietanaine iga korangana ne birengere bya ni gate koreta magendera mangi kigima sensemeye iga bwate ne kirenge kanene ne kirundo ko ibure muna kweresa bwe komanyene ndwe merimo yaito muna amangana abantu ba media no kumwetio morero ime gaga soka muino karumie momo ichikura gago sinywa momo iherie indwe ineregasi yaito nduta ite komanyago senaite gosungo more kura useyaya igasi yaito no kumuboria na gutaka kuigwa ebirengere byaye nayo monyene mbia mono kigima akerondo chika bande bande kulikira kiligingwere nango chisomande asenchirengi ya kigima na inde nchironka yete asensemo ya Facebook na YouTube ejo narankwere na kule nende de chems ya toirese omutumo komo sinini tokwerena niso amechi SMS icho nebinde bigera maboli naro tutara mabolia naro gumoboli toli goto basa ko endare asike kaenda kebere choka koire na toli ntokendere no murubiryo Ekeumbu Mca ya bono togendare.
Kampani ya Davis and Shortleaf nigo yakorenteire chimashini au Shekerero, ikiyo gutumika simirimo yawo asobo korali bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumika engine na boigo ikigutumika stima nkoni abali chiriya cyo gutumika asugusyalira ebimeliya mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwaka mache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na kugachumuliro na boigo chiriya choko bwatia mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu bindi binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache ichicho gutumika stima gose sola kuruwasi chibohol gose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumia sola ekero kwagurire kuruwasi bare nigo bagukubuguria umusigo guikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya hospital road angenebenki ya credit ase roundabout erangi na KTRH bakiresime ase namba enotisano iseto isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano niseto eyemo isano neibere marakabire gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano niseto eyemo isano neibere ibere gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano niseto isato ibere inye Davis and Shortleaf ango yobo kori emirimo bwao asogutumika chimashini chekerero Biamono kigimo mwanchu mulgiria we television ya Ndizi TV tuanyura mache ayandana ara chati galite bikomba chinga bune chimo kroba yabono biamono kigima keroto gendrete no murubuli bwe Ekeumbu emokroba yabono na wateno mosawo yote to moitio molero ime gago ikago chumuina ali torole na gusena isa inego sitara isalira biamono kigima aigaso mutandao Facebook ni bwate abasani batali bake bali bagote banga hi haye ni Hespa ni Kondani pamoja Omurai from Nyaura biamono kigima akurukwa Esfa ongwenye biamono Papa Antivirus inigagoteba is my friend. I wish all the best. Biamono musanio komwetido muleroime. Biamono Antivirus biamono Thomas Nyakundi Pastor Thomas Nyakundi atabano alime kurwa Kirina bugeka Nehemia Pentecostal Church biamono Morandia biamono Kigima Samuel Nyamari Kitutu Central incoming MCA Samuel Nyamari from Nyamataro following biamono mheshimiwa naye na boigo ni Albert from Nyansancha Omurai tuko pamoja yeninga ki ijabasai biamono Kigimasa wali bagendete kulika asensemo yo mutandao oyo o Facebook tigangondole na ndi SMS kirimu atomire gaiga elinde tuchikolere bune mechende okora biamono oyo nigateba Hello Ndizi TV obumaene konye intwe buna basae igotokurwania bagaka bale ebirogo byobugambi ntokorora pi engencho yaye abagaka aba nabwo amasisi ni aitogaki Geoffrey Yangwenyi kurubuchura Kitutu Central Ward biamono Kigimo no munyakiombe biamono Geoffrey Yangwenyi ase enkwana yao nalige gokurukwana ki twakoire kura yo Mackanthon twakoire kure yo Mackanthon oyakatebera ni gakurukwa Ruth biamono Ruth lietalia kabertong heti biamono asukobeka enkwana yao na roke kana ndoteba ulio kare katero irora tebana we need to have a debate with you all
kurwa Kisii Central tutagete tutwale nkwana je masemo abande go bakiresimi mbali kobogoria igobono ngaitengane ikwanye igure omurai oyombuya agukwana lakini komoboria ekero agoteba ereni gali miaka 30 lakini 2013 otebire na renge oyo mobwa abanya contractor usabanya konda bono asumu youth agokora ase human rights agokora brumo youth inki akonyete JP Motangi kurwa mwembe JP Motangi kurwa mwembe niga ukuboria ase miaka yonsi gutira ninki gwa konyire ase mereme yonsi gwa korire ngade abantu kuburia maunturi kwarete gusingi gwakorire kire posting na bekera maunturi nyama ya sana ya Kisii Central and within Kisii County because onyoro chetu aliko genda twaswera abantu abaibye bakurumi baibire ibintu bitu bya Kisii County getari kire yamye bakonya abantu lakini ndi monyorete majibu ugosohora ko ino igongoro cy'uko konyete kene majibu ayo mete Ekeumbu Gia Siasa singiri tuta files school office yaye nonye bagite baga pipe or baga kabisa nga account abantu kwenda bareka kwya bana ni file chitiburu they will be arrested ondo wenso ibera mali county government ya Kisii oibera bananchi file yetrigo sieko okay yes freedom is coming, it's time for youths to lead Kisii Central Ward. May God protect you Ombaye. Joseph Matundura bia mono kigima Matundura yunkuru nyaura mano mia sana nere actually chief campaign yani okay bia mono Joseph bona sokrika gochaga igase television ya Ndizi TV bono whatever kiama kiao ne democratic chama yani democratic part of Kenya alama yani taya igari kana kidi DP kya Kibaki yeah okay kera actually mwa Kibaki nyuma tarasira nabo twachita ari na mutuli speaker tugakora umukutana ari buoye narenga ibyata arwara oto nabarenge onore miaka ya chire na ende kubwatikana no mugoskono lyanyorete umwakoli igona bokora yes akangene agateba ngo mwana oyiga Mackanthon chuko yo kiti okay chuko yo chama iko Kisii okay ngiye kwa gwachite sikiame ya DP bya mane binge birando kwa DM Jubilee UDA bya mambiro ndibiri gusi UPA gerekia gusiga higa for people byalengo tubwate kende ku Kenya Social Congress gyotajirite bya mabimanyikanite gusiga higa mono kubwekyo chame ya Kibaki no muntu korta magentro sana by the way economy ya ani by time nona mafutari ngensi ebintu byarenge bya yani nona no ngwamete no mambo arenge sake kwalengo batoto byeyigo none school fees abantu bareko bayipo to pay ekagera ngatwara interest nkanyoro musane one ali speaker mutuli nkamubolinga hiyo chama sasa namna gani wewe kuja kwanza mzee ni mgonjwa tuone kumuona nkanyorania advantage yeyu na nkanyorania chama hiyo okay chama ni ya magendro by the way that's why na chitinganya ile okay pono mwako yukange chama hiyo mutobusi no mwaka nere kanyoro ni otimokire iko akia abantu ba centre mu muiwete kuranga pole kwanza ne mutinye mali bakarolera mabera ayu garanti nye bakarolera mabera asenge nyuko siridio murai Kibaki siridio murai yo manno na ngete chama gake bara gwakira pole litanga gwakira pole asete benya ni staraga inugo okay bia mono Zainab agate bayo mugambi Zainab bia mono kigima otumire SMS ya igocha bono nekikwanya nomination na ichiwesa kwa bwate chinyingo kagwa nchemne youth mwale kurwana nero kabwa usekwa tukaba kwa tu alenge mosa montralo olikubo chikura ese chama yani na nataka withdraw agatema Mackanthon agenda murtu you are a youth Keneka Nairobi registration was registration life memberships 10,000 na kwa hiyo certificate at least 10,000 as a youth bononga akineke romo ole miaka 35 and above you pay 40 okay so I paid 20 nkanyore ticket yeyu okay there was no bribe kuro office ngacha kusigo by the way okay bono ekemagia DP ekyo naniaro royo whatever muno galibwe bungere ne Justin Muturi niko kire asomo mu Kenya kwanza igo aye kurengana naye siasa chiao nigo chira retense mu ya Kenya kwanza nche muna Mackanthon Ombaye ngusabe kura yane individual ngote y'abantu community ole DP de kiamekyo patiere Kenya kwanza
ingote y'abantu bamintonga injimna Mackanthon ndili na Mackanthon Ombaye mongekura. That is it. Okay. Tigango bolto gena ngora goika tuikere kirenge kiyonda gite goika. Kuruga gese county ya Kisii buno governor ni ngoro wakire kura. Obso governor wa Kisii county. Mono to ese chame tutuwate wone tujire Kenya Kwanza. Tuwate Machogu nwaroro. Ezekiel Machogu. Ezekiel Machogu na ese chame yu ase Kenya Kwanza. Okay. Na ane toko ndazimio tuwate Simbarat. Na ane tukatora babo Kristo. Oyongo nyamoyambaro Kristo burenaro. Nchimuna Mackanthon Ombaye. Na inche oriora ikeko sabe kure yane muna Mackanthon ngambwatesi nere muna igo wikabono tura amwanguchwa muna wikabono iga umuntu kiriko sabe kure yane no moske Simbarat Simbarat na ngakede simyo konte binga Mackanthon kaintin mbwatesi na inche muna Mackanthon Ombaye ni mubwatesi because those are the people who have none kure yiga ketoko no saba bante binyoro ngo tutababali igo no rio tanganite goika gusino rio bwate police chingia no the wens asaba bakobuli chikura ere karansa be kura kina motegerera maoni yabo n'abantu baito bagansene go ntegerera ni bategerera. Okay, that's good. Into bwate nsemo yo women rep semo yo women rep ndo abwate kwanza nale go support kale so bugafanana tegete Rejo Tundo lakini aruoro asenge ncho kolengana nere te yarwete so gwanja kwaye so gwanja kwa na koroti bitina kaigo agateba na chite kaiga agateba no omokonyo ya sukuru ne rekero gike nigagoretwe akaruo igabidi akaruo igo nenche kure iyane so women rep nimwe ne Rejo Tundo inerokoa because ore iteira mangana mangi. Okay, igo to komo wakana iteira mangana mangi gusina bwate birindu gitara kore na bwate kerenga kyokora ngwa Devina yene Rejo Tundo muri kiombeke moikuru kugusi governance watch ande akena singe njikyo Rejo Tundo yo ntuwa bwate egentege kunga gusi governance watch. Yes, gusi governance watch neri yari kumulika ibintu bya Kisii county cy'ubuyibule akabe secretary enene nzinkabe assistant igotora cyakiri kuri atambi gocha ngenzi bireyo igotari nganko mwe kura because of friendship ngo mwe kura n'abantu baito ba Kisii county bare kire como nyora nabwata maono aranya ko bagokonya abantu baito. Yes. Okay, tuachira gwate bono bugabana asebono Simbarati nero sabire kura igo macho gwaracha mambi nera gusabenere ikera no murobo moguri bwa Kenya Kwanza kwanza intuna ba MCA by the way no more people come abantu abange ngocha bari gutusaba chikura more people bari bachire bagocha abange gusibu can speak na batoko bakwana. Okay, kolengana naye igatia Kenya Kwanza na Azimio la Umoja nkire kioro nsemo kioro che ibwate amarorama ya na magania maya lyara chikokonya aba Kenya. Muna abantu baito ba Kenya ngima nturigiretinga umuske baba naro na umuske William Ruto naro wajakoya naro nero uchiri nere otebiringa otebiringa sole simikuso bonge nda bantu bahonie uchumie baka ne deni yokuru montera bwate sera yaye ningaye aende bona abantu bana bago support baroro bale Kenya Kwanza abantu bana bale bago support baroro bale se Azimio bono njitingo nyara ko batebinga bwake Kenya Kwanza gose ba Azimio egento kyuko saba ne kora nimna Mackanthon Ombaye bali bakwate interest ase Kenya Kwanza kindly vote bali bakwate interest ase Azimio kindly vote. That is it. Abara yabago tebana tuwale 6 piece kurugoro vacancy yo by the way nabona let me tell you this nabona Kisii county mistake abantu bita bakolete bagachore e governor ODM a senator ODM a women rep ODM they did a very bad mistake. Nkiye kora egente mistake yibna ba korte kanga no bajite na Kirinyaga county women rep ya chotu na Jubilee togo chobo senator egose chama yarenge enkena ende enkepi togo chobo governor ODM bana abantu na ba kola oversight iringie kwale gotoka nabona ongeli is ongeli bono ongeli yale ODM. Yes, ongwaya ka ODM chane tongera ODM
yani mondo kurukunga nere bono senator he cannot do oversight in Kisii county because they are in the same chama eba iwanaine chibe sana chitumku Nairobi chika katika biri na uko chia siroro no podkanask tosa konyora monto yo mobona bona 6 piece yito eyu tetekeiri tonyora ngabone governor tuskonyora tonyere governor usino DM are you getting tonyere women rep echama geterenke eterino nasi new eterino likendi yons to wochana maseneta tonyore ko echama ngao kabisa nonya Kenya kwanza eyu I'm not doing campaigns for them but tonyore bintu mnebi nali county iteko bapia like at counties nabona nyandaro account igotete goteba mna nali bara akore igotete goteba mna abaseneta batu abikiriga igambara akora gasibuya Kristo bure umwaka w'ikiri 2017 wika w'ikiri 2017 mwaka ongeri ko 2017 wika 2022 abaseneta mbara akora kende they have done nothing ingiyeko yarote there was mnabonega to sasa ko batebinga kwati wingi oversight kimwa correct county ya Kisii zero ubwate maburi yandi uratebe na ayana arabatabuleti amaburi bono mnabona chibesa chigo cha every financial year mnabona billion gocha kwele chibesa cha Kisii county mai billions of money kwanya koro masene toko tenate banga ki nde tukumanya chibesa na tu assign Nairobi ku senate tukaleta chibesa singa niga ngichi akore Kisii county tairas madre ne bara igoro noroche tairas madre ne bara igoro mai kubori abura nyo na irigete no ni chime anya senate nyene na murigete no ni email akamwera ni email intu na bananchi ndiko no ne public participation yeyo onyo gocho manya na tebanga ki chibesa bano iga 23 budget igocha is 4.5 million ngwatendi uri metutano yonsi pure atebe we do what tirigo tangazo esengo likabere public notice asige ndokinde very keen no gosoma public notice kumanyengi kigendrete ayigeti mbanye korangiri bintu nebi tetebanga kichi basi para cyachete chikorosi chipara is 6.5 billion onyo gocha question there is no any senator chiriko kokobori bintu nebi that's what to chikonyora ba Mca bona bale very strong bawe tema chiko kisa baburi saja questions aba Mca goteba naba bari kurwana account imwe ya Kisii gakera bayikire banyorere kire kyabo muguko baruhane robo bo speaker baruhana na bali batali informed togoteba igo abantu basomete bari gari abantu basomete gari abantu babo nuko bochi burabu look at even the word ka kite taninga ni campaign ngoma korra mai oende word yae para from one group para ya mwanata mheshimiwa mwede bakolte bintu byao very smart tugo jeno ni chuni word yimba kolte lakini utotabona mbabo ata ideas bare kurwanira mali ikira kiro muntu ko defend ya lenga idea imbabo ata idea bare kurwanira gali ekindi kiri challenge chingia nonye chinde challenge chimbe ikira at the end of the day aba Mca aba Mca mukurwanira muntu nominated ngati tanyore office anyore mo secretary anyore driver whereby lakini muchano ngayoro nyakatata kokole mirimo bia ngangi bakora are they doing development mbawate kitse kokole bagana igwete na mbabona tikukwa na kende nonya senyombe ejo na singencho bali nominated those are the people who are nominated but what any kit kendi yonsi bali korosi para bali korosi mache bali korosi kendi yonsi unabona they did a very big mistake ko basubate bali nominated no ne binyoro byao bali kokonya se baruwete nona matanga bali ku post kendi yonsi bate lakini ndi kusebi ntoko kiera mbabe kirororo na inde the reason bako beko ne kineki special groups esengenjo karaigwa mheshimiwa esengenjo moko nominate abasani baino mwana nominate abasacha baino mwana nominate abasai bali mumanyaine mubeke special groups igalia abantu bali babwate bali no barema abantu bali okonyora gwanse oroche nezi kuigerasi mugo chaka kobaruta kamalieta kabuna abambu gentoge bahokonya asengenju muko beka abantu baino bali batabwati yes that negekogera mnabona for example party ya 2017 I was to be nominated as the youth igwete bobe sengenjo tamnomne kanyoranga njebona tindi boyfriend ya mondo no se whatever ibe brengere bia like that ibe brengere bia no bitana giota eduribaga I was bit also because inchingo chikorra linga abantu beitu yes bakata girlfriend chabo whereby abadeta abantu baguslay mnabona 2030 kipindi kidiga tangani we were so much shocked no mondo
no muntu tari koteba nga kurubonchali go digete ni other things era nawe wisibiga utachemne kongagu ejina accusation jire business ejire accusation that's why those are accusations yeah mnabona ndo bose bori chikura for example abakungu abako bori chikura abakungu bali abakungu abako bali abakenya na mbara abako bori chikura bali abakenya they are supposed to be dominated bali kurugusirende rende omuntu amenyete Nairobi amoralio minto omuntu amenye Nairobi for long time ero chikotengera mbara there's a boy my boyfriend I want to be nominated yara ko bana yengi akora okora karaiwa tegara liboliane karati kata kwenda kwale ko bana yo nominate abantu kikwale gukora how different kwale gukora Mackanthon Ombaye na ko nominate abantu kikwale gukora different ayo to gusabaiga inane kubolia abantu abaiga ba Kisii County noroje etogoja Kisii County na bono for example Kisii Central Ward ngima tokubolinga tokora digeregia basubati bale banyomire bale informed bale binyoro abantu muntu nduraleta magendero by the way nje nikira kinana gukora tayi basubati boka bale nominated na basajambaro na bagaka maroro abantu gitandi baraleta ake change talinga ku Nairobi muntu akoligwa nga because abigete hirings and whatever other things muntu chikoba ina yao je gorogwa Ruben Nyobayo nigonkobolia naki abarayi abange ebatebire buna ninkoleke na keria korende ekarba achire bachorirwe nigo mbali ko bikora neke maene nkiabwate buna arakore umuntu no muntu nkiura akore kera bange na bagoja na barobate bayona ninkoleke kurende mbagokora ayo ndagote ba inche Pastor Julius Bosire kurwa Mosocho Bogusero nigo tebia onye Nyasaye amochore tiga agende busio agato Nyasaye gochore ogende busio na batebiru Pastor Julius mnatebire Mr. Ian Kingi tebio mheshimiwa no toreamo kurwa Canaan apartment na gaki gakurwa gosiga kuira ainyole abana chintakana na CDF abana basome igo kwigure mbale bagoteba CDF nchemuna munentakana na tigetu kindo mwana make kabisa tinchi tikonyumaru tinchi tikuiba so nimanyete obakongu abana chintakana na bategena baburaka abago sumbuka mono I will make sure ngalindo sekiti kyabo naro bago koraki bago because metegete kinga bago tenga disability baeba ngachintakana actually babo chintakana babo ko baro actually disability babo to konyu kabisa yes na kiura ko identify chintakana I will identify through the administration ya abagambi baito ba identify chintakana from every sublocation ono roji let me tell you this kontanya sana na lego sabaiga kuna ngezi na jitembe chokora ndebe ngabona my mother dayo my father dayo ande yake no wakirimbia muno muntu uri okoirete akobeka sama gokaye uringe umakongu gwika ndabona let me tell you this my mentor umushimwe gorukungonuko angasa oyole MCA obochibarabu the year 2013 ndete kurwe testimony nkaigo ometa kandika no musigari musigari nagachire award ndo musigari kabisa mbete suiti kabisa ka ward dressing tene mai bodyguard kabisa akamenta antale kungakana ngakana ngabona no musigari ngazingeri boya mongeye onuko you akanda kangoraka business yakeyo agante you are novan I continue now to open up this business ndo wata babo susa nige konge ande yakigine kiagareta nayo obori oborai ana gante binga you know I've seen you no man pina iburu you are novan but how comes you are informed like this inju yaga yangu konye pia mona chiza kitu chaire usukuri alianza yao jinsa to bando kwa isano chitaga tigate chinge kigima kera mangana gwansa na jinsa chikoera gwangu kigima bono ase ebirebi ni gonta toire chinga gicha uririe kamereria okwanere abantu be Central Ward aino musaho moke uri nekirenga uri no munso otagete ko bomurai nabo igo okonye abantu be Central Ward obakora magendero alia batarakorerwa bono uririe kamereje baborie ekura bagwancha bagwakire ekamera nereye abantu baminto ba Kisii Central Ward ina astabiri chikura chino kwa bako koiga kulina fundisi tu na tigetu
na tigituse ense yeiga nane nangabo mwana omuya nachikoba kebago inchengo basabaiga nabono key central ward ntubate development chimento kokorwa in terms of amache nabona amache na chakaba in Province county government ya Kisii ninya ko bakingo nekerengo so waborai ninya ko bakingo kana mangane bitacho bikorwe because ikitache kemo ego cost 300,000. If that 300,000, if I can convert that 300,000 to make it pipes, I'm very strong in every application to go to tap the water. In terms of education, I will make sure chipa salis. Na bono iga 5 years, no 5 years na cherry na bono iga mondo nyore pasa no neyemo. I will make sure abantu kuligiri na bataka cintakana na baburaka. In terms of agriculture, nimanye nga chikiti nchiro cyari gweta umaradio minto abakalia kerebali bintu binebyo. I will make sure nga nimbeke committee yane mna Mackanthon Ombaye ekoligiri bintu ebyonse na ninya ko bakikoleta bagaka nabangina ime asobo semia banse nga kingi banta kokora tunya ko ba toko genda mutu. Asante bono mbia mono kigima Mackanthon Ombaye oyo buna nagotebye mangano ya bono numusa omoke orene kerundo abwate chinguru chinyinge kigima nigatakita kole tobura yobo ya ase county ya Kisii na bwe ward ya Kisii Central korusia barai bari bagoteba bagaka kolengana nere na bari bande elinde bale tobura yobo ya kwa motegereire kwa igure kigeria kwana kwa kolengana nebirengere bya emna ukwana kwa manyire na monto aina gani ole bali mwali kagocha gaigande ko bakira ngambia mono na rogota no murai amangana nomination ni go ale sirichiko gwetera sijipati buna chialete taba MCA buna bo Rusia kerengero kia girlfriend speak kigima uyo akoro kwa JB motangi kurwa mwembe bia mono kigima nare ukoro kwa Mackanthon ni mimi anko yako kutoka Masongo twende mbele bia mono anko yao isomo ko oligere hedi leo aba mayanko sana ba gon support sana sana takia ko kuna badelieta na gnata wono mayanko sana ba ko Masongo dadebedi bia mono kimo bono mwanchu muligeria charakire chinse isano chimoroba ya bono kwikiraga no tokoro murubyo Ekeumbu Mca ya bono enubate ninde bono ba abasane bali bane bantegerete bonsi ya my chairman na kina Edwin kina Brian Machuka abansane bane babo Matundura munabono Mosemio no manene Josephat Obwoge kurubonchaje kuboli chikura cheo buya ku ward ko basabanga mwensi ya site gabaseni na tokole chikura chitu no molembe bas nande amayigane kabisa gende so munginone stera kwamboka na bana baitu to nyorete kabisa gaje na site gabaseni mona ndio mwana kigiba ndio mwana kwa bakwanirie kwa tako ikaisiko gali to bakwanetie bakuri nejikura bia bone Mca bengia mwanchu muligeli libono muna nagotebia chinsa chiri chiarire bia mwana sebali bali kachi SMS go chonyo tisomete SMS ya opole wekana ndichinga kichinde ekereto koromoro bili muno yoiga murobili Ekeumbu kila litukure Jumatano botuko no boigo lituko lia Jumamosi botuko ase bari bagendrete ko support umurobili yo gose ekuruka bako kwabo igotugwakira ngambia mono genda alisi mitandao Ndizi TV News no gotonyora Facebook na boigo Ndizi TV News otonyore asensemelia ya YouTube elinde bono onyala gotubwate gose bagote bagufollow anegera gwa follow lyo bekende kuruko notification bell ase Facebook na boigo YouTube elinde erto beke mirobeli meya nero kanyora recorded buna komenyoku yakebo chenu obole minobonda na yaiteire nemirobeli ende menge chingige kiruchumugusi inemirobeli uranyore ekerto kobekaga ali yaberege ko rolekane TV na boigo yabe kwali ndi kwenye konyeirura na konyera tebyo musani onde so gali YouTube subscribe weka notification bell gali elinde okini Ndizi TV nere TV yo mogusito gukwa no muntu oli okoigwa Mca ya bono na boigo chinga kichinde chinyinke chinsa ikomebire chamambyo murubulyo obwensa kiango sole kigima igobono nikontagete oireli bagerio na boigo lyo murubulyo ne mirubuli nde yonsi ime ya Ndizi TV obwansu bo mugusimbia mono goikana inde chinga kichinde karatromera na SMS ye elio tonyale gokoro murubulyo nde asenjerere ngia ntubwadi chiza cyarire mbia mono goikachinga kichinde ncheni gokoro kwa John kebati olia ole to murubulyo ya solo ngakoro kwa Omusai James na boigo ligo babwatera na Hezbon Nyamete mbia mono kigima. Thank you so much. Mbia mono. Yes. Mbia mono. Thank you.
bw'omugusi.